El doctor Nicolás Heredia es médico cirujano de la Universidad Javeriana de Bogotá, con especialización en otorrinolaringología en la Universidad Javeriana en el 2001. Ha tenido entrenamiento especial en cirugía funcional y estética de nariz, facial y cirugía funcional de senos paranasales, complementando sus conocimientos de rinología y estética facial en Harvard Medical School en Boston, en la Universidad de San Luis en Missouri y de otorrinolaringología en Cleveland Clinic, Florida, entre otras. El ronquido durante mucho tiempo se ha considerado como algo gracioso, algo de que las personas se quedan dormidas, roncan, pues todo el mundo se burlaba de eso. Hoy en día, haciendo una adecuada selección de los pacientes, contamos con un método que es la radiofrecuencia, del cual yo soy pionero acá en Colombia. Hemos realizado ya más de 350 casos hasta la fecha, con resultados muy satisfactorios para el paciente, con la gran ventaja que es un procedimiento que en la mayoría de los casos se hace en el consultorio, no requiere de incapacidad, no requiere hospitalización.